lopi tak maite dong leh chang in tuni tak hun kipâk hun tak mai ah ka khut kiang kîmvêl ute, mun chuam gam chuam ah lungngai leh beidong ah, sungkuan le kikhawmkhawm theilo, sungkuan le ne leh cha khawm theilo ah tamtak um zing lai u, ka khawtâng uh nang in mal la zawl a, tuni tak hun ngei hin le Hepa, a suakting lo tak mai la chanchinpha puangtu ding ah guat ah ka umna dungzui ah hin, nangma'n lei lem guat piak in ka pom a, ziaziak ah chun nangma min suang in keima le zia tak mun ah hin ka hun ding ta. La min lopina ding bep ah la chanchinpha puangtu ka hi theina dingin, ka titlonate, ka diklonate, ka phatlona zosiate hileh vang ei ngaidam inla, ngaithatute leh thiltute zosia â ding ah la chanchinpha taksa leh thagau ah ka lawkpi thei ding uh puangdoktu hi thei dingin, ka Lalpa Jesu Khrista min thiangtho in la panpina ka hun don ahi. Amen. Zia gual a i khaw sung ah hotu za um tak takte'n lockdown ziak a i biakin sung ua hulim tak mai ah Pathian pâk leh chawihoina hun nidang gual ah i la mat theilo hun sung ua hin, lawi upa za um tak takte haw goi in Pathian thugenna hun mang sek leu hen ti ngaidan i la gen lai un, amau tawsawt tun ka thei tawp suan ka pang hi ka ti chu ahi. Sak leh thang a tai ding a poimaw hileh ka tai a, lawi leh gual, lawi leh paite nung tel in, zia gual ah chun a program buanggaltute lam ah pang ah ka kigel zing lai in, zani hun a lawi upate'n tuni tak hun hi nangma'n la nuam ding ahi ti ah ei hun hetsak phut u ahileh, dawnhu ding dan le ka he theilo hial a, gel khat ah ka gel ahile, i khaw sung a kochuam puitu za um tak takte, thagau lam ah za um tak tak nu leh pate haw hiat ah, Pathian thu vak gen ziang ding ah vak dindaw ziang ding tite hi ka ngaitua phat ahileh, taksa in le thagau lam in le hawmthawna lian tak ka kinei a. Himaleh nu leh pate zia gual program mat ahi theina ding ah la guanggaltute doisakna ka vak chang phut ahileh, Lalpa'n ka hiatlo vang ah hin zani tak hun ah chanchinpha i pro pastor ah kipat i ngaithâk tak gual ah khan, kei bangma'n a la kigel lo leng le Lalpa'n kum bangzat a hem Saddam Hussein chanu dingin la kilawm ngei ti la ka sakna mun ah, a hepina chanchinpha puang ding ah ei doi tel hi ding dan ahi. Khatvei bêk zia mun hi a lua lo phalo ding ahi, ei ti ziak hi dingin le ka gingcha. Ziakchun Lalpa lemguat hi ngei ding ka ti. Ei dan dan in, zia mun chu Pathian min lopina, Pathian thagau kithuapina kineppi kawm in ka hun lua hi ti chu thumasa'n ka vak gen hi hen la. Tuni tak hun ah hin khawsung chanchin, pi leh pute min sua pot pot in, ka het dan dan in gen hi leng le, gel khat ah ka gel leh kisuang la lo hial ka hi, ka ti nuam a. A ziak chu naupangcha kihi vang in, i pianna, i seiliatna, i pu i pa khang ah i la khawsakna mun leh gam a kawi a zang, eima khang tawh kigun ah i la muna, i la palna mun leh gam ahi ziakin, nu oimaw kai deu, pa hawmthaw um deu, nungâk tangval et hak deu tite bang hi kigen puak sot sot ziang le kei chu Pathian jâl in, khawnu khawpate hin mu dan a pau kam mang ahi ti ei gel ding uh ka gingcha pua, doisakna ziak ahi ti lam ah ei gel piak chiat ding uh ka gingcha. Ziaziak ah chun, hânsia i ti diam, hânsia i ti ahileh pau mêl pha ahi pua. Awsâng vak ti ziang le hen le la a dong kok kit gual in a kilang a. Ziaziak ah chun, chanchin hi hangsan tak in a min a puam uh sua in i pi pute le vak gen ziang le hen le, tu i gen tak gual ah khan, kimusitna leh kimutawmna lam bang ah kuama'n i gel ding ka ginchâk lo ziakin, ka kineisak a. Ziak ah chun, zia tak mun ah Pathian chanchinpha, i Lalpa Jesu Khrista chanchinpha puangdung kilawm tak tak pi leh pu leh nau tam tak um ziang leu le, zia kawmkâl ah lawi upate'n ei vak guat uh hi i ginchâkna khêl in va suidok khel pua'ng ka, i ngaituana khêl in va kimu phâksak khel puai tiu. Hi ziang leh le, ka lunggil ah hung kilang kham kham gen nawna dingin chu Pathian jal in ka kisuang la lo him him phot mai ahi, chapo pau kam hilo in. Ziaziak ah chun tuni tâk hun ah hin ka khua leh tui chanpite ahiloleh sak leh thang a u leh nau, thei dan dan ah YouTube lam ah live a la entute hi ziang leu hen le, i leng tak ua taksa umna lai, khawvel ah khawsana lai i hina ua, gingtu khat ah kiminvua i hina ua hin poimaw ma ma ah ka he. Thupi ding ah Pathian thagau kithuapina kineppi kawm ah ka hun puakcha chu ahile, vantâng lak ah la aw hethei dingin ei hil in, ti hi ka lungthim in a kilang ma ma mai a. Tu masang ah kipat ah khan, vantâng lak ah la aw hethei dingin ei hil in, ti hi ei u gingtute, a bîk tak ah tulai tak khawvel dinmun ah dingte â ding ah hin poimaw ma ma in ka he. Vantâng lak ah Lalpa aw hethei gingtu i hi na vem? Vantâng lak ah Lalpa aw he zing ah, eima leh i thazâk nuai ah khawsa, i insung mi, i khawsung mi, i kochuamte, i chi i nam sungte, thagau lam thamuanna pau kam sêkdok zing thei gingtu i hi na vem? Vantâng lak ah Lalpa aw helo gingtu a kisiam, vantâng lak ah Lalpa aw helo ah pianken Khristian hina min put mai mai ah, insung ah chanchinpha gen, kochuam leh khawtâng ah chanchinpha tângkopi zing ka hileh, Lalpa kipâkna cha, kipâkna tâk cha hilo ding ka hi ti hi zia thupi kipat hin i mu thei ahi. Ziaziakchun zia thupi hi khoi ah hung kipan a hem ti chu gen sau lo leu hen, he chiat i tiu ti ka gingcha. I pâkna la bu ah, la hoi tak mai kochuamte'n mitthi pawt zut zut ah i la sak sek uh. Chang a vâk va in ka hung hi, ka lam a thim ma mai, vangphatna nangma ka et leh vatna ka hung mu tai, a ti la phuaktu hin. La phuaktu pauchapna ahi, zia la phuaktu pauchapna thu hi ka ngaitua a, thasiat um ka sa hial hi. Chang ah vâk vai in ka hung hi, ka lam a thim ma ma. Vâkvai kisa tak ah khawvel ah a vâkvaina mun ah kipat ah hin, a lampi ding a vak thil lawk ahileh thim a sa, haksa a sa. Himaleh vangphatna nangma ka et leh nangma Khrista ah chun vatna chu ka mu tai. Aw Jesu Pathian belamno, ka chung ah la phatna leh lei hepina ziak ah hin ka va tamna lawm lawm e, a ti. La phuaktu chun, liangvai a kisakna, lamvai a kisakna, lam thim tak mai ah kipat chun, vangphatna nangma Khrista chu ka hun et ahileh, zia chun vatna ka hun mu tai, a kipâk ta ahi. A kipâk ma ma, aw Jesu Pathian belamno, ka chung ah la phatna leh la hepina ziakin ka va tamna lawm lawm e, a hun ti ta. A tawpna chun, a châng tawpna khan, Lalpa, vantâng lak ah la aw hethei dingin ei hil in. Zia gual ah nangma ka hun et leh vatna ka mu tai. Zia vatna chun kipâkna thuguk a hun nei hita ngei ding ahi. Ziaziakchun a kipâkna thuguk Khrista a mu tak ah kipat kha gam mang kit khâk ding a lau ziakin, Lalpa, vantâng lak ah la aw hethei zing dingin ei pui in aw, a ti. Pathian kiang in petition a sep zui ta. Zia la phuaktu pauchapna hi hoi tak chan tuni tâk hun ah, tu zan hun ah, muntin a thiltute, i insung ah a la ngaithatute, ahiloleh i kiang kîmvêl a la ngaitha, nungâk tangval khangthak chanpite, nu leh pa têksi a khang a neu a lian in ngaitua thak leu hen, vantâng lak ah Lalpa aw helo gingtu i hi khâk ding i lau um tak ahi ti chu mu chian thei ahi. Zia la phuaktu pauchapna hi ka ngaitua ahileh, Leng Solomon pauchapna gual hin ka vak ngaitua a, thupi ka sa zaw diak a. I pu Leng Solomon kiang ah chun Lalpa'n, bang hun bawlpiak ding ka hi em ti a dotna a siam lai in, Solomon in Lalpa aw a don sân let kitna chun, Lalpa, la chipi, la chite, la namte, la nam mipi a sim a sim sênglote lak ah hin, a sia a pha, a dik leh a diklo ka hiatkhian theina dingin, ti hi a don ahi. Bible in i mu a, a dik leh a diklo, Lalpa têl namte, a sim a sim sênglo a tamte â ding ah, a pa lalchutpha lua ding ahi tâk ziakin, ziakchun Lalpa têl namte lak ah a dik a diklo hekhen lo a vaihawmtu hi khâk ding kha lau talua, Pathian in bang hun bawlpiak ding ka hem ti a, a hona, a dotna aw kha, a dik a diklo hiatkhen theina, a dik a diklo hekhen a vaihawm theina chu Pathian kiang in a don ahi ti chu i Bible in i mu ahi. Ziaphat ah chun Lalpa Pathian chu a kipâk ma ma mai a, Bible i mu tak gual un, ama lopina ding, ama hausakna dingin bangma don lo ah, zia gual ah a mi Israelte chung ah dikna leh diklona hekhen a vai a hawm theina ding ah, i pu Solomon in Pathian kiang ah a dotna a dawnhu chu Pathian a kipâk a nu. Ziaziak ah chun a masang ah leng, a nung ah leng kit ding, ama sâng ah len zaw um lo ding khan Pathian in a ngen a. Chu tawh hausakna leh zaumna a piaksa ahi ti hi i Bible khan i mu ahi. Zia gual ah chun vantâng lak ah Lalpa aw hethei gingtu i hiu a, vantâng lak ah Lalpa aw he zing kawm ah i hinkhua bangchan mang nalai ding em ti helo, zing ni thai ni tawk ta mai thei, ni khat ni ni belap in a um mai thei, dan leh ahi ta mai thei, bangchan i mat ding a hem ti helo ah i khawsak zing lai ahin, Lalpa aw nem vantâng lak ah he zing thei gingtu i hiu ahileh, eima lopina leh minthanna ding, chungnunna ding leh ngaisânna ding mun hawl hawl ah gensiat pau kam, chuam bawlna lungthim, ngaituana diklo takte a kipat hin kikoi chuam in, lungthim thiangtho tak ah Lalpa min lam tapote kiang ah chun ti Bible i mu gual in, lungthim thiangtho tak ah Lalpa min lamna mun, khawvel mitmu ah tawmna mun himaleh, khawvel mitmu ah simmawna mun himaleh, khawvel mite thil dan ah changkâng lona mun himaleh, Lalpa min lam ah khawsatute lak ah khawsak chu nuam zing ding hiu ti hi mu thei in a um ahi. Ziaziakchun, vantâng lak ah Lalpa aw hethei ding ei hil in ti thupi i matna ding ah i Bible châng têl ding ah ka hun doi ma ma chu ahile, mun tamtak têl ding tamtak a um nai. Himaleh ka lungthim ah kilang ma ma, Chanchinpha Marka ziak bung 10-na, châng 46 le 46 a pat 52 tiang hi sau thim ziang le, vak sim lang leu hen ka nuam a. Chanchinpha Marka ziak bung 10, châng 46 ah kipat hin sim ing ka. Jeriko khua a hung tung tau a. Jesu chu Jeriko khua kipat a nungzuite tawh, mipi tamtak tawh a pawtdaw lai un, Timai chapa Bartimai mitthum chu lampam ah hutdaw in a la kichu. Nazareth Jesu ahi ti a het phat in, Jesu, David chapa, ei lungsiat in, ti'n a kiko a. Mi tamtak in a la thip hit hit dingin a vau un. Himaleh, ama chu a kiko ngai zaw diak a, David chapa, ei lungsiat in, a ti kit a. Jesu chu a hung ding a, ama chu hun pui un a tia. Tichun, thamuang tak in um in, hung dingdok in, a hun ko hi, a ti ua. Ama chun a puansil chu a sep tha vak a, a kipan a, Jesu kiang lam a hun zuan tai. Jesu'n a kiang in, Bang hun bawlpiak leng la nuam em? a ti. Mitthumpa chun, Lalpa, mu thei ka nuam hi, a ti. Pathian in a Bible châng thiangtho tak mai i sim chan chiat ua dingin i ngaithâknau i umna mun chiat un mal ei zawl ding hen la. Zia i Bible châng simna ah chun Bartimai mitthum a sukvakpiakna thu, Bartimai mitthum ah khutdawpa'n Jesu a hung hi ti a het phatin, Jesu, David chapa, ei lungsiat in, ti'n a kiko a. Himaleh mi tamtakte chun thit dingin a va ua, himaleh thit malaksa lak in a kiko ngai zaw diak a, Jesu aw a het nailo ziakin a kiko ngai zaw diak a, a hoi e. Nuam ma ma ding ahi. Hoi tak chan a la ngaitha chiat i tin un. Khatvei ah ei lungsiat in ti a kona kha dawnhu in a um pua. Zia chun mipi'n thit dingin a va ua. A kiko ngai zaw diak a, Jesu, David chapa, ei lungsiat in, a ti kit a. Ziaphat ah chun Jesu a ding a, mi a sawl a, a kiang in a kosak a, Bang hun bawlpiak leng la nuam em? A aw a het ahi. Jesu aw a het phat ah bang gual um a hem ti Bible châng kichian tak in i mu thei ahi. Ziaziakchun unaute haw, vantâng lak ah Lalpa aw hethei gingtu hi na vem? I Bible châng sim chu tawh mêk ma ko ham ham ding hi. Poimaw ma ma ka sak ziakin. Ziaziakchun tuni hun ah hin, dan ah thubul ah ka va gen tak gual in, Kângvai khua leh tui naupang cha a kihi vang ah hin, Kângvai khua leh tui ah i pi i pu ei la liamsan tate leh ei dampiak zing nalai, taksa le thagau lam ah le tui nêkna nâk ah i mat zingte, simmawna ziak hi him him lo, doisak ziakin i ti diam, kipâkpi ziakin i ti diam, a min uh suang leng le, naupang ka hi vang ka kisuang lel puai ka tina chu, ka khua ka tui ka chanpite taksa leh thagau ah Pathian maljawlna i don hi a thupi tak zet ahi ti hi i ngaitua kha vem ti ka gen nuam ahi. Sermon tamtak i ngaitha tau a, sermonte ah kipat in Pathian maljawlna lopi tak dong i hi dan uh hi chi chuam chuam in ei genpiak ua, a thupi tak zet ahi. Tuni tak hun ah hinle i patna ding ua zia thu ma chu ka gen nuam hi ahi. Tuni hun in Kângvaite ka ti hi YouTube lam ah live a la thiltute zâkda ding zawng ah ka gen ahi pua. A ziak chu guanggaltute lockdown, hulim ah Pathian biakna hi insung ah kikhawmkhawm theilo i um sung ua, mai tapat, pau ngaina kipat ah, khawsung mi sak leh thang ah khawhiang hei ah, nu leh pa teksia, khangthakte'n le Pathian chanchinpha i ngaithâk theina ding ah a hun guanggal Kângvai bik â ding dan khawdangte i chuamrawlna hi ahi ziakin, zia khua leh tui hi Lalpa'n a maljawl ahi, a umpi zing ahi ti hi naupang pen hileng le ka het kham kham, ka mu kham kham hin gen leng ti nuam ma ma mai ahi. Kângvai khua hi het tâksa gual in 1920 kum in sat a la hi ta. 1925, 26, 1925, 26 ti tuam lai hin i pi leh pute holimna kipat i het dan in kial nasa tak a la tung a, zia lai chun in sagi vel ei ui. Vak lungthim leh chun la ginna in lungsiat um ma ma ing ahiu. Zia Kângvai chu khaw chuam ahiloleh milim ah paper khat ah i zik, zia khua chanchin chu kigen bang mai mai hilo. Tu a i umnau, tu a i khawsaknau mun hi ahi chu. Khenkhatte chu i hung kipatnau mun lam nêk mu thei kitna ding ah kinungle kit phot in bang ah la um ahi. Himaleh lai ah chun ei liamsan ta i pu za um tak takte a min hung sua ziang leu hen, i pu Thawngzatin ahi. Chun i pu chungnei lam i tite, ahiloleh pu za um tak tak mi ni leh thumte tawmngaina leh kukalna ziakin Tuitha gâl ah Kawmte khua kha, ahiloleh Luaikhaite khua ah bâlpi va pua in, khawsung ah numei naupangte chu zia bâlpi chu a nêksak ua, zia kial chu a pal gâl kai hi. Ka ngaitua ahileh zia lai chu thagau mi jawlnei i tite hi Kângvai khua leh tui hin a la pau kha ngai pua ti hi mu ahi. Paukhâk malaksa lak ah biakin a duk a dak ah le la um nailo i la hi nalai u. A leh zia lai chun bangtidan ah Kângvai khua leh tui khua sat ah um mangthai kit ziang ding chu upa pani pathumte kukalna ziak ah kikaichaw kit ahi vem numei naupangte i ti ahi. Lalpa'n tuni tiang ah Pathian hat ahina, Pathian chungnung ahina, thilhithei Pathian ahina hi Kângvai khua ah a hung khangthak zel nalai dingte kiang ah hin ka lopi ahi, zia khua â ding ah hin. Zia khua â ding ah hin Pathian thupi tak ka hi ti hi a hun het thei kha ua le ti a, thagau mi ahi ziak ua le hi khel lo a, i puteu mi pani pathumte kha tawmnai tak ah gilkial thi ziang thei nu leh pa, teksia numei naupangte hukna dingin Tuitha gâl ah Kawmte khua bâlpi pua'n a kuan ua, Luaikhai tâng ah bâlpi pua'n a kuan ua, zia kial chu bâlpi a la pal gâl kai a, am ahi ti hi i pute a kipat in, i pute i pate holimna a kipat in i la he thei hi. Ziaziakchun ka ngaitua a, zia chun Kângvai khua leh tuite chu hung khanglian zel in, hung chia to zel, hung chia to zel in, nu leh pate le gen dan pangai gual in vak gen kit le hen, Hmar gâl a hung hi, gâl lam um tak a hung um a. Zia lai ah chun Kângvai khua leh tuite sim ding gua in kum bangzat a hem zaw hi tai, a kum chet chet gen mat thei ding ua. Thangching tâng ah kipat Kângvai khua a hun et ua ahileh nungâk tangval Petromax Day ah kizawt tawn tawn a mu. Gâl et ah chun huphul um tak khua a suak ta. Nungâk tangvalte chu la bangma helo, ti chu mo lawm ate a um ua, ahiloleh i mut thu tak ah i mute a um ua. Himaleh mêlma a hun sim guate â ding ah chun khawlo um, kulpi det tak in a uk kual khum gual in a mu ta. Ziaziak ah chun sim ngamlo in a kile kit tau ti thu hi he. Zia zaw kum bangzat a hem zaw chun bu tun lai tak, bu mong val le a vai ma deu, bu min hun tak in gua leh gial nasa tak kithu in a hung a. Ziaphat ah chun Kawite lui leh Masiam lui in a hun thêk hen, Kângvai khua leh tuite lo ma bu phal chu kim tak in a luakhawm thei ui ti thu hi i he. Zia pam lam ah, zia paw lam ah lote chu kuan nêm a ten, lo lai ah buhûmte chu nam in, law sung in a thing ta kit sek. Zia gual tuk ah chun gial a la hat ziakin bukungte bang chu a nil top, nil top top in a la sep ahi ti hi pu leh pate kam suk in i la he a, zia gual chun la gen u. Zia zaw kum bangzat a hem zaw, kei khang, ei u khang, eihaw lawi khang a hung hi ta. Buai a hung um a, nam leh nam buaina thu in nasa tak in i gam a kiving a. Zia lai chun hausa Siamangte, ahiloleh tulai ah YVA i ti leh Youth Club i tite, ahiloleh government lam kipat ah society lian leh za um bel tak ah i la dil bangma um lo. Ziate chun government kiang ah petition a seu le hilo hial in, sepai, Assam Regimentte a hun chêng lut phut ziang ua, lungdon a um ma ma mai a. A camp uh vak pal gâl kai ding kha le thil haksa tak a hung suak a, i lau ma ma ziakin Pathian in ei gawtna hi ding aw, zia gual lampi kidontua le haksat tak mai zel hi, ti hi nu leh pa tamtakte paukam ahi ding ka gingcha hi. Himaleh unaute haw, vak nungsui kit te mu. Zia gual ah kha Lalpa'n ei hun petition, ei hun dawnhu piakna le hi kei lo a, sepai a hun koi. Mêlmate khut in i in i lo hângthak ah um ding lai hukdaw in a hun kit ahi, ti hi mu thei lo ahi. Zia zaw chun a kâl lak ah thil tamtak gen ding umna le le, coronavirus i ti khawvel pumpi'n a buaipi, a kinakpi, a kibotpi zing, a lungzin a lungkhampi ma ma, mi tamtakte le hinna a chan pha. Zia chu khawvel in a hung piangdok ta. First wave i ti, ningkum ah khan a hung tung a. Pathian lungsiatna jal in zia COVID-19 first wave ziak chu i chona leh pauhiatna thu ei pua, Pathian in lopina ding ka gen lo ahi. Kuama thantâng a sial i um pua. Kuama zia natna case ziak ah chun khawtâng patau ah i um phanau a um ding ahi. Second wave bangtik leh a kichai ding i he pua. A hung kipat til sâng in vang mihing thil dan ah chun kiam lam, phat lam hun mat naw ding ahi ta di aw, ti thei tiang i tung ta. Tuni tiang ah hin Pathian lungsiatna i dong nalai ahi. Unaute haw, details ah ka gen ding dan, gen ding ka golo ahi. Ka gen nuam leh ka tup pen chu, zia gual ah Pathian in a humhim khua leh tui i hi. Zia gual ah Pathian maljawlna dong khua leh tui i hi. Thagau ah nasêmtute, 1960 leh ti hun lai ah nu leh pate'n thagau nat tui ah a la chap lo sau khua leh tui, damdawite a khut ua pat a la lâkdawnateu, damlo thi ding ah lum tate a chung ah khut ngat ah a la pauchap piak damna, thagau ah sûn a jan chawl lo hial ah Pathian pâk leh chawihoi ah a la lamnau khua leh tui ah khawsa nalai. Tuni tiang ah taksa thudawn ah le officer kibel lak zel, nungak tangval thiamna lam ah, lawtinna lam ah, inchen chen lam ah a maljawlna i don to zel uh hi, ei hukhingtu, ei humhimtu a thadai lim nuai ah i chawldam ding uh zada ngailo i Pathian ziak ah tuni tiang ah zia gual dinmun hi tung i hiu, chang i hiu ti i geldaw lo ua ahileh, ei â dingin thil lau um tak hi ding ahi em ti hi i ngaitua ding un doi um ka sa, poimaw ka sa ma ma mai hi. Zia khua leh tui ah chun jawlnei i nei kha vem, i nei kha pua vem tin dotna kisiam ding hileu hen, Kangmai khua he jawlnei i la um kha ve. Pathian in a la hou, Pathian in a pauchapna a la sân piak ma ma, mu thei leh hiat thei a min sua thei ding mi bang gual i um em tin kidongtua ding hileu hen, tulai eu khangthakte hi chu buai ma ma hitiu ti ka gingcha. Himaleh unaute haw, eu un a hun lai khan jawlnei in a la gen lo leu hen le, tu hun nunung lam ah hin jawlnei, Lalpa'n jawlnei ah khawsung â ding ah la matchâk hi ding ka ginchâk pakhat um ahi. Pu Kaikam a thi tai, ei liamsanna kumkhua sawt tai. Ken le ka la mu ta pua, a mu lo tamtak um tai tiu. A mu ta sunte le tu ah i puteu i pateu kum 60, 70 chunglamte hi hita ngei in aute hi ka gingcha hi. Ama chu i het tak gual un Kaikam tâng i tina mun hi ama pauchapna tâng ahi. Ka pu'n ei genna ka he sek a, ama hi lekha sim theilo ahi. Himaleh Bible hangcha khat hi a chawi a, a zak zek, a sim chur chur sek, a thumal chu hiat ahi pua, a thumal chu vak pom thei ding chi ahi pua. A ziak chu lekha sim theilo ahi ziakin, mihing pian dan pangai ah chun pian bukim lo hiau le ahi nai. Kei â ding ah chu ka pute le ahi. Zia gual mi chu ahi na, Lalpa'n a pauchapna a dawn, pauchap mi ahi. Ama ka pu'n a la genna chun, ama hi a pauchap ahileh, ei tulai i pauchap, Lalpa, tuzan i tui tak in ei mutsak inlang, zingkal leh khawvak mêl hoi tak ei musak kit inlang, tite. Lalpa, tulai hi ka sung a nuam pua, ahiloleh ka gu ka châng hi a hât pua, ka thisan hi zawngkhâl deu khat ahi diam, ka nêk ka dawn damdawi lo leh aite hi nang in maljawl inla, tite. In chen lo chen a mi phalel ka hilona dingin, tite. cha leh nau nangma'n lei piakte haw hin gual phalo ah hinkhua hun man lona ding un tite hin i pauchapnau ahi tângpi a. Himaleh, Pu Kaikam hin zia gual ah chun pauchapna a la nei ngai pua. Lalpa, China gamte maljawl inla, Australia gamte maljawl inla, America gamte le nang in maljawl inla, gam a het zosiate â dingin pauchapna a nei sek ahi chu, zia chu Kaikam tâng, zia i sak ah pauchapna tâng a neina hi. Ti gual ah chun gam bung tin ah government, milip â ding hin a la pauchap sek, chawngkhoi lo in a nga sek hi, ti'n ka pu nei la genna ka he. Vak ngaithâk ding ah chun damlo ei pa a ngai la ki, ei hun pauchap piak en, Lalpa, Chinate le mal, i lungna lut lut chu kidamlo hiang diam le ka he pua. Zia gual ah chun mawl tak ah, a hiat kham kham a, mu kham kham ah Pathian chawihoitu a la hi dante i he. Chun ban lei kuan in nupite, nungâk lakte haw hin a ban lei kuan in u zuak tâng lam in a kuan sek ua. Kum khat chu gua a hung tâk lo ziakin, Bawite, naute, nang un a chia suk kei, ka pauchapna tâng in gua Pathian kiang hung don malam ding ka hi, a ti. Ama chun gua a hung don a, a dot zaw chun gua hung zu tai, ti thu hi chanchin tak tak ahi dan. Zia hun a la mu leh la hetute pau kam ah kipat in i he kit pok ahi. I Pu Kaikam chanchin ah kipat ah hin le gen ding tam tak hi, Kângvai khua leh tui ah pat hun sei den in, Pathian thu leh la hangsan tak mai ah lo gual a ngai himaleh, Lalpa â ding ah chun meeting ahi. A dot a mawl tak mihing in i tite kha Lalpa'n thupi tak in a lawtin sek a. Ziaziak ah chun Kângvai khua leh tui hin jawlnei a piang kha puai ti kha, ti ngaidan nei i um ui leh, kei ngaidan chun jawlnei a piang kha ma ma ing ka ti ahi. Nang un le a la gel thak unla, la pom thei leh Lalpa nangma'n la jawlneite na tiang zia khua leh tui hin la chênsak a, la piansak a, thagau lam ah mangthai, la aw helo ah hinkhua mang gingtu hi dingin ei phal kin ti i kilat thak kit uh a poi ma ma hi. Kochuam upa mi mawl tak tak, tulai kochuam upate le graduate tam tak a um ta. Pau leh ha, kuama phala lo i um ta. Nidang ah khawdang mun dang thu chu puan tum thuani khel neilo upa a la hiu. Theitawp chua in Pathian gam â ding la pang ua, belamte â dingin pauchapna nasa tak in a la nei ua. A min uh sua in gen ding i len upateu, ei la liamsan ta 1950, 60 hun lai ah kochuam upate haw hi, a min uh i vak sua, a chanchin uh i vak lungthim leh timul thaw hile um sek ahi ka ti chu. Zia lak ah pakhat ka vak gen lo, ka pu ahi kei â ding ah chun, ka pu Upa Kaia chanchin khat neucha ka vak gen nuam chu, ama hi mi tamtakte'n ngai aw ti a hin a min le he hial sek ua. A ziak chu thu a gen phot phot leh ngai pha vo ti hi ama hin thunon ah a mat sek ahi ziakin, i unau baite lak ate, pau leh ham chuam chuamte hin ti gual ah chun a la he sek ua. Ama hi ngaisan viauna khat ka nei a. Ngaisan viauna khat ka nei hi ka ti chu ka pu hi zia ka chawihoi guat ahi lai zang, ama sâng ah chawihoi zaw ding upa tamtak le um ui, chawihoi chiat thei ahiu. Himaleh i thupi tawh kituak ah ka vak lâk dawn khat a um ziakin ka pu Upa Kaia chanchin ka vak gen nuam chu, biakin tamtak a la din a, khua tamtak sât a la hi ta, himaleh ginglo mi hina kipat ah gingtu a hung kimin ua, biakin kochuam dinna chang helo i gam ah hin tamtak a la um nalai a. Ahilole, gingtu hina na, gingtu hina ngaikhawk zo lo ah biakin a la sak gol, biakin sakna chang helo, Sadar Hills lam ah, ahiloleh Eastern lam ah, ahiloleh thingtâng bial ah, mun tin gam tin ah hin a la um nalai mi sa lak ah hin. Zia lai chun biakin a phu hi pagiat ahi em, pakua em ka hetkhial lona ahi, a la ding hi chu. Zia ka vak gen dawn nalai tak chu, a ama mudatute, a nasep doilo ziak ah hotute chun mei hi. Ahinla, Pathian in a humhim ma, zia meithal chu a la thawn kha khen khen a, zia sumsan chu. Ziaziak chun a la thi lo mai mai, kâp lup ah a la um lo mai mai hi chu. Bang ziak ah Pathian gam chanchinpha macha ding doi ziak ah a hotute'n meithal a kâp guat u leh thawn kha ti ahi diam? Unaute, i thupi neucha khat leh va kit i tiu. Vantâng lak ah la aw he thei ding ei hin tin la phuaktu chu Pathian kiang in a pauchapna la a hun phuak a, a hun sikdok a. Zia chu tuni tiang ah kochuamte'n lim leh kipâk tak in i sa hua, i sa hua, i sa hua ahi. Vantâng lak ah min Lalpa aw a hiat phat ua ahileh, vantâng lak ah mite'n Lalpa lopina a mu chian phat ua ahileh, thina ding mun hi hen la, khetliamna ding mun hi hen la, kâp lupna ding mun hile le, Lalpa min phatsan lo in hangsan tak in a chia zel ui ti mu thei in a um ahi. Pastor doi um tak mai a mêl i la mu man ta pua, Pastor Khailun chanchin hi tam tak in het ding i hiu a. La hi tam a la phuak pua, a la phuak sun sun a hing ma mai a. Ama hi a chanchin ka pu ma ma'n, ka pu upa Kaia ma ma'n a holimna a gen ka het sekna ah chun, tulai hin kochuam upa i tite khawvel changkânna'n ei hum tâk ziakin, pastor i tite, ahiloleh bang hem, sawlchâk i tite haw hin kochuamte kiang ah Pathian thugen a kalsuan ding i hileh, mimal gari nei zo lote'n le bhara pi in gari nuam tak takte'n i chuang ua, thingtâng lam ah phai dung ah kalsuan hi gim um bêk bêk ah kalsuanna, bial fanna hi um talo. Pastor Khaivun hi dan ei gen tak sa gual in i belam pu masateu hi sleeper buk zo a la um pua a, puan tum thuani nei, puanâk thuani nei le a la um zo pua ti hi i het sau ahi ta. Zia i la gen tak gual u khan, ama le zia khua leh tui kipat a hin Chakpi ka ruang gam ate, ahiloleh mun chuam chuam ah hin Pathian gam chanchin gen in ka la va suan sek a. Chakpi ka ruang gam khaw khat ah chun Jesu Khrista chanchinpha hi a va gen sek a. A khawteu chu mi pha tak hi ding ahi a, hung tak in a ti ut pua. Himaleh ama'n a va puakpiak chanchinpha chu a la ni nuam nai sai lo hi ding dan ahi. Ziaziak chun hung tak in a ti ut pua. A hung lona ding ah bang kibawl leh a pha diam ti a ngaituana um sun chu, metui tak hon piak i tin, zia chun namtul bu chi khat ahi. Hi chu thâk leu hen, hung talo mai ding ahi, taksa le mu kit talo mai ding ahi, ti chu a thupuknau hi thei ding ahi. Ziaphat chun Pastor Khaivun chu le zia gual ah chun âksa metui tak a hon piak ua, a âksa me honna lak ua chun namtul a thâk piak ua, zia tak ah chun a hun nêksak ta. A lel ma ma ziang ta. A ma lam hi le sau a mu pha ta pua. Chakpi ka ruang lui pam ah chun a kizam thilup in a lum ta. Ahi hun lodok thei chu hi lai zan le hi. Zia kipat chun hung kikaichaw in a hun hingdok kit le le a, Ka hun zuan hi Salem vang khua tina chu a hun phuak ahi, ti chu pute holimna paukam ah kipat in, a chanchin a la mu leh a la hette ah kipat in, tu hun ah hin i het, i vak he sawn thei ahi chu. Zia gual ah chun bial fang ah kalsuan a chia lai in, tu Seitual, Khawthang ah Seitual vêl ah hinle, a bial fang in lam zuan a hung vêl phat le mithi a la um ua, khul cho mi a mu ahileh, a Bible sakhaute haw chu hun liap khat a koi in, ama le khul cho ah chu hung pang in, a pastor hi a, mithi vui khel ah chun pang lo le le, YVA tak mithi vui a le hung pang malam ziang sek. Zia gual tuk ah chu hung pang sek ahi. Zia gual tuk ah chu pan la ahi. Zia gual tuk ah chu hinkhua mang ah tawm lai hun sung ahi, ti chu mu thei u ahi. Bang ziak ah thi ding khawksa lo, bang ziak ah nangtul nêk ziak ah thi leh mangthai thei ta ding ah um ta, thi lo a hung kikai zaw, a zia gual i gen sawt leng, zia sâng ah khawk zaw, second chance theina ding um talo thina chu ei hun huam ding ahi ti gel diak lo ah kalsuan zel ahi vem? Lalpa, vantâng lak ah la aw he thei ding ei hil in ti la phuaktu'n a gen gual in, vantâng lak ah Lalpa aw a hiatnau kha a hechian khop mai uh ding ahi. Vantâng lak ah Lalpa mêl a mu dan kha a mu chian talo khop uh ding ahi. Gun a chanchinpha gen a dal zo pua, meithal in a dal zo pua, ahilole buaina'n a nang zo pua. A chia zel, a chia zel u. Zia gual ah i pi leh pute vantâng lak ah Lalpa aw a la het ziak ua ginum tak ah nasêmtute'n thalim, ginum tak ah Lalpa â ding ah nasêmtute cholbûk ah khawsa nalai in, tuni tiang ah hin bangma i he pua a, i vak kigense tua a, i vak kidem tua huau huau sek ua, ahiloleh i vak kichuam bawl nuam sek nau ah chu, pi pute'n keng khat a ding ah, thagau gam â ding ah theitawp sua a la panna ziak ua, thagau gam â ding ah theitawp sua pan a la lâknau hun liap ah khawsa nalai mai mai ti ahi. I pu i pate thalim ah chawldam tu khangte hi i hiu ahileh, eu thalim ah hin i tu i chateu khawvel a dam ahileh, a hun chawldamna ding uh ti ngaitua thak i tiu. Chawldam ding ah la hiat lo ahileh unaute kingaitua thak ah, ka kingaitua thak a poimaw hi. A ziak chu vantâng lak ah Lalpa aw helo gingtu, pianken Christian a kisiam mai mai, biakin kikhop ding leh le fel ma ma, thawlawm thawna ding kawng ah le fel ma ma, damlo khat ma pauchap piakna ding ah le mi sâng ah masa zing zing. Maw, felna lam leh thiangthona lam ah mi chung ah khawsa a kigel hinapi. Himaleh keima a nutsia umlo dan leh i Bible châng in um khawm hiu. Keima a paithâk, lipthâk umlo, Lalpa mêl mu chian lo ziak ah, Lalpa aw het chian lo ziak ah, ti hi thil lau um tak a suak hi, a suak hi. Ziaziak chun vantâng lak ah i Lalpa aw i hetna hi ngaitua thak i tiu. Tuni hun ah hin gingtu thagau mi khat hi zing ngal, ka hi kiti zing ngal, himaleh Lalpa aw helo, Lalpa aw ding eima'n kisiam kawm, Lalpa thupiak eima'n kisiam kawm, jawlneite paukam ah, jawlneite lekhabu i la mu gual un, eima siam kawm leh eima nopna lampi ah i Pathian thu pui zaw i hi tak a diam ti hi lauthawn um ma ma zing in ka ngaitua a. Ziaziak a chun zia thu hi i ngaitua thak ding a poimaw ka sak ziakin ka va gen hi. Thuthung lui lai ah, thuthung lui hun ah i pu Abraham Pathian in a ko daw dante i he ua, Pathian kona gual ah Noa'n kuak a tuk dante i he ua, Jona pat Pathian in Ninevi khawpite a la ko daw dante kha i Bible thu ah hin kichian tak in i la mu ahi. Zia thu hi ka va ngaitua ahileh a leng in a gen suak zo ding hilo leu hen le, Pathian in Noa kiang in kuang tu a ti lai ah khan, hinna neite'n a hinnau mang ding talo. Ziaziakchun Pathian lungnatna hi mihingte chung in a chu ta. Ziaziakchun taksa zosia hi sumangthai ding ka hi. Ziaziak ah chun nang leh la inkuante hukdam ah la um theina ding un kuang tu in ti thu a piak lai ah khan, thacheng ah Pathian in Noa kha a va kimupi kit hen, bangtiang la tu zo ta Noa, a nung lam la zo ta, thing bang zat zat la ta, thingnai bang gual tasam nalai, va ho zing ziang lo hi. Khatvei a hona khan Noa kha a ding um hi unaute haw. Zia thu ah hin i thupiu tawh kituak ah hin i ngaitua daw vang vang ding uh, i ngaitua thak vang vang ding uh poimaw ka sak vang ma chu. Bangtik kum a hem ka vak he chet ta pua, a dam nalai diam le ka he diak ta pua, Evangelist Paukai kiti khat um a. Ama'n zia chanchin hi a gen ka he kha. Ei le naupang cha kihi nâk lai ziakin, khoi tak tak ah ka sim dawi ti tam kha le ka he ta pua, Bible ah chu le la, ka vak hawl le la, ama gen gual lawm lawm i le la ka mu pua. A zu a phuak hile le chu kilawm bêk lo. Hile le, Bible ah chu um chu um lo ahi. Noa'n Pathian thupiak gual in kuang a hun tu, a ziak chu a kiang ah Lalpa'n thu a gen a, taksa zosia sumangthai ding ah Pathian kitiam ahi tâk ziakin, tui ah taksa mihingte, khawvel mihingte sumangthai ding ahi tâk ziak ah chun, Noa kiang ah hukdam ah a um theina dingin, zia Pathian lungnatna tui sâng ah kipat ah chun, tui lêt ah kipat chun a hin theina dingin Pathian kuang kitun a ti chu a tu char char ta mai a. Zia a kuang tuk, nisapi nuai ah kuang a tu, a khawsa a bawl chut chut mai a. Evangelist Paukai in a gen dan chun, a khawteu chun ngol a sa ma ma ziang u, nipi lai tak a lawm tui, nipi nisa khawkha gu mawng mawng a zuk lona a kum a sim hita. Ama'n kuang tu tui kiti chu a khawte â ding ah chun ngolhuai tak chu hi dan ahi. A khawte chun a va eng ho sek ua, a eng eng in a va bawl u. Himaleh Noa chun Pathian in a kiang ah thu a gen kha a tepte zing, ginum tak in gensiatnate, eng honate tuak le a la pang ham ham, a la tu ham ham. A kuang ning khat lam ah chun a khawte'n êk a tha sek un a ti. Evangelist Paukai chun êk a tha ah, kuang ning lam khat lam chu a khawte êk chu vun chi chu hi khat chu hi di dan ahi ta. Namse ma ma ding ahi. Zia gual ah um zing lai chu Lalpa'n Noa, a zi, a cha leh a mote kiang in va thiak un a ti. Thek ding nung le a la gen. Ziaphat ah chun Pathian in bangti ti hem program a hun guanggal ah, Noa khawte chu phâk a hun veisak a. A leh ni khat chu phâk pa chu êk suak ten ten zia Noate long tukna kuang ning cha khat ah, a khawtâng êk bûk chu êk tha ding a va chia kit ahileh, mi phâk kawm kawm na na chu kichu kim sawt zo lo khat chu hi di hi, a kichu kim sawt thim phat ah chu keng hung mu khat le hi di a vak ding leh, a phâk hina nai haw kha le hung pawt chuk chuk nasa talu kipu kha chu hi di. Evangelist Paukai gen dan chun, ahileh êk lak ah chun a kipûk ta. Êk lak ah kipûk phat ah chun êk in a sukkhâkna zosia phâk chu a hun hun in a dam tai a ti chu. A hun hun in hung dam ta. Ziaphat ah chun a khawte kiang ah chia kit ah, ka te nang bangti dan a phâk pha ziang thei, ti a dot u ahileh, i êk bûk uh, Noa kuang tukna ning ah êk i thak seknau kha, ka va kipûk kha hen, êk in a sukkhâkna zosia chu phâk nam ziang ahi ti leh khawte chu êk suak leh suak lo leh a pheng ah êk bûk lam zuan a tai ta. Noa kuang ning lam ah chu. Ziaphat ah chun a kinu ah, a leng un a kinu masa kinu un chu a dam sau sau a, dam sau sau ziang. Khenkhat vang vang a chang zo lo. Khenkhat a pan un, a kawm kawm ah êk khik haw chuleh a kheu a hawl vel un a kinu a dam pek mai a ti hi. Pathian program ahi a ti ahi chu. Ama'n a genna chu, i le unaute zia ka gen lo ahi puai. Zia chu i thupi ding ua ka vak doi pen chu ahi puai. Evangelist Paukai in a la gen gual ah chun, Noa thupi dan a la gen ahileh, ken le zia a thupina, a ginumna, Pathian in a la ko lai, Pathian in a la hopi lai ah a thugen kha hemil lo ah, ginum tak ah musitna leh hosiatna, enghona leh engbawlna a tuak lai a le kipadam lo ah, lungke lo a pan ham hamna thupi ka vak sak ziakin, zia thu ah chun ka vak gen ahi. Zia gual ah chun tuni hun ah hin Lalpa tawh ka kituak tai. Ziaziakchun piangthak cha ka hi tai. Tui leh thagau ah baptis chang ka hi tai. Lalpa'n ei mupi tai. Ziaziakchun gilo kit talo ding ka hi, ka neu lai un, ka hung khandawn til lai un baptisma, tuni liamsan ta pastor khawmpi'n, zia in tam zawn daimun kiang khun lui in baptisma ei chansak ah, keu naupang ka tam ma ma mai u. Baptisma ei chansakna chu, la khat ei sak tia, Meitei la hi mai thei dingin ka gingcha, ei pau ah kiletdok. Jesu nungzui dingin ka kipan tai, nung kit lo ding, nung kit lo ding ti la ka sa a, kap pum in mitthi lawk luang chu kawm in baptisma ei chansak a, ka ngaitua ahileh, zia lai khan, nung kit talo ding, nung kit talo ding ti a la ka la sa. Himaleh zia nung kit talo ding ti a Pathian pâkna la ka la sak nung ah khan le bangzat ahi ka puk kit dia aw. Khawvel mite mu phâk leh hiat phâk ah chun mi pha tak gual ah kilang hi la pi a, Lalpa mitmu ah hi bangzat vei nung kit lo ding ka hi, nung kit talo ding ka hi ti a baptisma chang kawm ah, la pastor pa'n ei la sak sak lai ah kipat ah khan, tuni tiang ah Lalpa mitmu ka puk kitna hi bangzat vei a ting ta em tim ti hi ka lungthim phat leh, lainat um ka sa sek ahi unaute haw. Zia gual ah chun nangma le kingaitua thak i tiu. Lalpa tawh ka kimu tai, Lalpa mi thak ka hi tai ti a i kingaitua nung ah hinle, puk kitna hun tamtak i nei kha thei hi. Lalpa lungthim natna na i sepnau tam ma ma ding ahi ti hi mu thei ding ahi. Chanchinpha Marka ziak bung 5-na leh Luka bung 8-na lam khat le i mu. Chun Chanchinpha Mathai ziak lam khat le i mu. Numei thiput, Jaira chanu kum 12 thiput veinu chanchin kha mu chian i tun un he chian i tiu ti ka gingcha. Ama chanchin hi biakin in le ka thei kham kham in ka gen sek a, thupi hi ka sa ma ma mai a. A ziak chu thupi ka sakna chu kum 12 thiput vei hita. Doctor thiam tam tak a titeu le sum leh pai tam tak seng a ti etkolsak hita, damlo, a chuam mawng mawng hi. Zia nu hinkhua ding hi ka ngaitua a, ka kichan ahileh, khawlai vâk malak sa lak ah, in mai ah insak inthangte kipawlthawna mun ah pawt ding le zachat um ding ka gingcha. Pawt le pawt theilo ding ahi. Ka gimna chun ka vak thil a, a nam ding dan, a gim ding dan le ka vak suangtua leh, gimse het hut dingin ka gingcha lai ahi. Nam het hut dingin ka gingcha ahi. Kum 12, doctor thiam tam takte kiang ah sum leh pai tam tak ki etkolsak, dam diak lo, in ngai bok ziang kiti chu, a namtui se su in a ti chu taksa um lo kei. Himaleh, Jesu hi sukha leh, maw, Jesu hi a puan mong bêk, ama hi chu a puan mong masa chu hi khol lo ngei chu. Mipi tam takte'n a nung zui ah, a tuam lai u, a nung lam ah kipat chun a chia a, Jesu hi a puan mong cha khat bêk le sukha leh, dam ing ka ti kitaksanna a nei ti hi Bible in i mu mai chu. Himaleh ken ka vak suangtuana chun a puan mong kha a tut masak pen hi puan a, a bang hileh va kikimusak ka ti, a khut a keng, a pum khat bêk ka sukkhâk thei, khâk leh ti a, a lutna chung ah kipat hung kipan dok le hi mai thei. Himaleh mipi a tuam, a nungzui, ama mu leh he nuam tam tak a um zing lai u khan, ama thiput nu zang tak ah le chia theilo nu, ti pot pot mai ti. Zang tak ah chia le chia lo chu Bible chu gen ahi puai. Hilele, kum 12 sung thiput a lutna ngâk hita chu, zang kiu kiu le va tai chen chen ding cham. Kiveng kawm kawm ah, kisuan la mêl paw kawm kawm ah a chia zing lai ah chu, a puan mong bêk hi sukha leng le keima hin damna um in ti taksanna a nei. Ziaphat ah chun a va khoi ta. Jesu, i Lalpa Jesu chun, he he, kua ei sukha? Nungzuite kiang ua mi khenkhat chun, Lalpa, mi tam tak in a hun tuam, hun tuam, a hun nep, hun nep tuam, bang a ti kua hem ei sukha ti thei la hi em? a ti a. Himaleh keima ah kipat, i Lalpa Jesu chun, keima ah kipat thilhitheina khat a pawt hi ti ka he, a ti ahi chu. Unau haw, mi tam tak a tuam het hun a um ui, Bible in a um ui. Zia lak ah chun, mi ni bang a tuam het hun ah, nek lum leh tu kua hem ei sukha bangti ti thei la hi em? Dot tâk ahi, dot kham a ti ahi. A sukkhâk lo hilo hi, nek kha lum leh nawn lum leh ahiu, a dong diak ah a ngol ahi pua, dot kham ti ahi. Himaleh Lalpa Jesu Khrista'n keima ah kipat thilhitheina a pawt hi ti chu ahi chu. Unaute haw, zia tak ah ka vak gen nop chu, vantâng i ti i thupi ah, vantâng Bangma zosia nêkkhawm theina, khawsak khawm theina a sia a pha, ahiloleh gualnop painop, a nuam a haksa, a tui a al nêkkhawm theina vantâng khawsakna, vantâng khawsakna, vantâng gualna, vantâng chawn leh khandan dungzui ah chawn lo ah, hun kikoi chuam ah Khrista mêl hun hawl, Lalpa mêl hun mu nuamte chu a danglam ahi ti chu mu thei lo ahi. Zia Jaira chanu kipat. Ziaphat chun a danglam bep hilo in, ama a kipat dotna, ama kipat ah Lalpa kiang ah dotna i ti diam, ama kipat ah Lalpa kiang ah nasep chu Lalpa'n a he chuam ding ahi chu. Vantâng mi tamtak a suk a leh a nawi kha vet gutte a chu a hetpi diak pua. Ziate lak ah pat kikoi chuam ah a zachat theinate, taksa thudawl ah minsiatna a gel thei dingte haw, taksa thudawl ah minsiatna, mualphona a gel thei haw zosia chu minsiatna a, mualphona a ngaipi lo ah, a tup pen sukkhâk, a tup pen hoikhâk kha a châng tel pen a. Zia chu Lalpa'n a la he kiu kiu ahi ti het thei, mudaw thei ahi. Ziaziak ah chun vantâng lak ah la aw he thei ding ei hi. Vantâng lak ah Lalpa aw het theina ding ah chun maw, mipi tamtakte mitmu ah kilawm gual ah Lalpa hawl i hile chu, vantâng lak ah Lalpa aw helo ding hiu. Mipi'n a tuam vet vut lai u, a kilawm gual ah, ahiloleh a mêlpha ding zawng ah, ahiloleh a hoi ding leh a etlawm ding gual ah ministry tamtak keima dim a um mai thei, nangma'n la la dim a um mai thei, mi'n le a la dim a um mai thei. Zia haw zosia chule a siang i puai. A phatna hun kiumna a. Himaleh Lalpa aw het hi theina ding chun, zia society kilawm tak leh mêlhoi takte mitmu ah ngolhuai ah kilang maleh le, zia dan pawlam ah, society dan pawlam ah, khawtâng hawt zawng ah, insung mite ning kitel khop hial ah, Pathian ho leh biakna na i hun sep phot lo ua hi, kikoichuamna i hun nei phot lo ua hi. Vantâng lak ah hin Lalpa aw helo chuam lo ka i tiu. Vantâng lak ah Lalpa aw helo pi ah, eima doidan ah Lalpa aw he zing gual ah, Lalpa'n tuzan ka mang ah zia gual ah hun gen hen, unaute haw zia kha a dik puai ka ti a ka demna hi lai zaw puai. Ahilo tuni ka umdan chu Lalpa'n ei lem guat piak intin zia gual gual khu ti, tuni sum zia zat ka va mu ziang hi Pathian in ei maljawlna hi na, unaute haw hi na na, hi na na, dik ngei na na. Himaleh unaute haw, zia kha Lalpa doi gual, ahiloleh Lalpa aw i hetna hi kit lo mai ti. Nangma'n la lungdamna ding zawng leh la kipâkna, la inchen lo chen siamna ding ah la pitinna ding lampi la het ziak ah Lalpa lemguatna hi a tam e te khinna gen ding ah. Mi pakhat a gucha, a gûk, mi van a va gûk chu a zuak a, sum tamtak a nga ta, in a sa, Lalpa maljawlna in ahi, a ti unaute haw. In lopi tak kisa, Lalpa maljawlna in ahi ti chu kilawm hi mai. Himaleh a bul in a sak thei ding ah sum hawlna kha gûk châkna mun hilo ahi a. Maw, ziaziak ah chun, zia ka genna, i va genna kipat ah chun, a kilawm ding zawng ah khawvel mite'n ei hetdaw ding, ei hetdaw phâk u le hi, khawvel mite mitmu ah chu thildaw phâk ding gual hilo, kilawm ma ma mai, society dan tawh kikal him him lo ah nasêmtu chu kihi a. Himaleh Lalpa aw helo ah, eima doidan ah society ding, eima doidan ah i mihing hinkhua masawnpi gingtu tamtak um kha thei hiu. Ziaziak ah chun vantâng lak ah Lalpa aw hetlo hi thawmhau um talo hi. Vantâng lak ah Lalpa aw helo gingtu hi khâk ding hi thawmhau um talo hi unaute. Tu khawvel dinmun ah hin ngaitua ti le, tu khawvel dinmun ah hin ka ngaitua sek a, vantâng lak ah Lalpa aw he ka hina diam? Vantâng lak ah Lalpa aw helo ah, keima doidan ah Lalpa aw ka la chansak sek ahi diam ti ka ngaitua sek a. COVID-19 thugentute'n a gen sek ua, kei chu gen tam ta u le ka guat lo ahi. Hinle tuni tak hun ah hin i thupi kilatna ding khat ka vak gen nuam um ahi. Zia COVID-19 virus ah kipat kivenna ding damdawi chi chuam chuam hung pawt a, bang bang a hem, paracetamol te ahiloleh tuilum hip dawn tam tak a gen ngei chu. Doctor khenkhatte chun chu zia kivenna ding thingtangpa kipat pawt tite hi damna tak tak um pua. Zia â ding ah damna hoi tak chu an va, an nêk va, mak bu tite haw, eima â ding ah chun hoi ma ma hi tite bang doctorte in lo gen chu. Himaleh unaute, zia haw chu le ka suisau lo chi ahi puai, ka suisau guat le ahi puai, gen sau ka guat le ahi puai. Ahinla ka gen nop chu vaccine, zia natna hilo um lak ah kipat i kiven theina ding ah chun kivenna damdawi, a damna damdawi hilo ahi chu. Zia natna hi a kipat ah kiven theina ding damdawi, second chance et theina damdawi, vaccine, khawvel pumpi ah hin a tam zaw hi a kikâp tau ti news vel in i mu. Khawvel tamtak, khawvel ning tamtak, ning chuam chuamte chun bang gual ah WhatsApp vel in thu a thethang diam ka he pua. Ei India gam in vang zia vaccine kikâpte chu bang bang i ti ve, a vei ding a ti kha. Zombie kisuak ding, tha thum zaw leh thi ding, bang bang a ta, a dang le um nalai kha lo. Lai hin le khat vak gen kit zot ding hi leu hen, tekhin theina ding tamtak um nale le, theipi kung nuai ah, theichang kung nuai ah, tumpi puak kek ah, tumpi puak kekna virus ah thi Juda Iskariot ti mai hi tiu. Ama hi a tumpi puak kek lona ding ah kha, a kiang ah kha a hotupa khan warning bawl lo ahi diam, ngaitua ti. A bung a châng in phen khel khel lo leu hen le, a warning ta ui, a warning ta ui. Bawl tak in, hai ta'n, zia la lungthim suangtuana hi nusia ta'n a ti vang i mu pua chu. An kuang a um khawm u kha, tuzan an kuang ei um khawmpite lak ah hin ei matsak ding pu chule um e, a ti. Unaute haw, ama â dingin warning hoi ma ma zing ei ve. Himaleh Juda Iskariot chu Bible suitute, Bible thiamte holimna ka vak het vak kha chun, ama hi politician mi ahi hen, Juda Iskariot hi politician ahi. Ziaziak ah chun Jesu chu Pathian chapa hi ti chu a hechian a, a nungzui le ahi ngel a. Himaleh ama chu Judate khut in piakdaw hi hen lang hileh, amau chun hung man intin, tha hung guan tin. Himaleh Pathian chapa ahina ziak ah chun kuama'n that pua'n tin, man pua'n tin, Judate vaihawmna, ahiloleh Judate dan chu nasa tak a sâng danglam intin, ziaphat chuleh keima lam ah business hi hung hoi ma ma ding ahi ti suangtuana a nei ziak ah, a hotupa chu Judate khut ah a zopdaw ahi tina le gennau ka he ta. Unaute haw, zia ka vak genna lai tak chu, ama chu a hukdampa, a hotupa, a hotupa, a zopdawna paisa, lo mun a chaw i tite i mu. Ahiloleh ama chu tumpi puak kek in a thi tai tite Bible in i mu. Unaute haw, zia tum puak kekna virus kha ama chung a tun masak khan a kiang ah khan bangma a hotupa'n gen nailo, gen kha lo ahi diam, a gen ahi, a gen ahi. Maw, ziaziakchun vaccine i ti tulai khawvel tu hun leh tu hun ah khawvel chawk ding ma ma, i buai ma ma ziang. Vaccine i tite a kikâplote le ka awimaw puai u. Damna leh hisêlna ding ahi ti het nâk lai u. Lalpa'n a thuguk a hun gen ah kikâp nai da in a ti khat le hi mai thei. Ziaziakchun i soisel puai. A kikâp tate leh aw zia hi ahi ti ah la ngaithiam thei la kikâp ahileh a se diak puai. A khoi chu hileh, himaleh ka gen nop chu pakhat ahi. Lalpa a lungnatna, maw, Lalpa lungnatna i chung ah a tunna ding vaccine ahi ahi. Lalpa'n a jawlneite khel ahi tâk lo inle, thai mangchan hin la kiang in, i kiang in thu hun gen masa tei ding ka gingcha hi. Zia chu kei ngaidan ahi. Tuni hun ah hin Bible thu gual ah ka ngaidan ka gen. Bible in zia chu hi hen a tina chet chet het dong i tiu, ti leu hen chu ka buai chot mai thei. Unaute haw, Lalpa'n warning ei pe sek ahi. A mi Israelte le warning a la pe sek ahi. Zia gual ah chu tu hun ah hinle thagau mite mangchan Lalpa'n a mite kiang in a lungnatna hung tung ding leh a nasepna thil lau um tak, a lungnatna na thupi tak hung tung dingte haw chu ei la genlawk masa tei ding ahi. Ziakchun a hepi a kham kham ah ama â ding ah nasêmtu a kigen, i kham kham ah Lalpa doi gual bawl leh nasepna ka pan la kihe zing ngal ah, thil neucha khat mai in Lalpa aw hetna mawngmawng um lo in, Lalpa tawh thuthung i ti diam, Lalpa thuthung gual ah mihing hinkhua bangmalo mai suak kit phot ziang dingin chu Lalpa'n i kiang un bangmacha gen masa lo in ei thathawt ding lo ding ahi ti ka kinepna ahi. Ziaziakchun unaute haw, vantâng lak in Lalpa aw i he nau em? Vantâng lak ah Lalpa aw i het lo u ahileh, vantâng lak ah Lalpa aw helo gingtu ka hileh, tuni hun ah hin vaccine chung in le buai ma ding ka kom, ahiloleh test chungchâng in le buai ma ding ka kom, malaria, cancer i tite, ahiloleh thil chuam chuam natna chungchâng a thak thak hung piang dingte chungchâng in buai ma ding ka hi. Buai lo thei ka hi puai. Buai lo thei ka hi puai. A ziak chu zia vantâng khawvel mite lak ah hi Lalpa aw he thei talo gingtu ka hi tak ziakin, khawvel mite vaihawm dan dan chu chawn ding ka hi. Unaute haw, khawvel mite chawn dan dan a chawn ziang dingin kiphal puai tiu. Chawn ziang thei hi pua. I chawn lona ding un vantâng lak ah Lalpa aw het puai tiu. Vantâng lak ah Lalpa aw het dan kizil tiu. A chuti lo leh khawvel mite vaihawm dan dan a chu kilak dawt dawt i tin, kilak dawt dawt i tin, tum mang ding hiu, tum mang ding hiu. Ziaziak ah chun zia thu hi ka ngaitua sek a, Lalpa kona, Lalpa aw i tite haw hi, he pu, tuni tâk leh dak 9 leh kim chet leh i nu hung ka ding, 500 hung pe ding ka hi, la duchâkna chawkna ding, ka ti. Ahiloleh ka tupa'n zia gual ah chu ei hun gen a, ka tupa thugen chu, ahiloleh keima'n ka pu kiang ka gen chu aw suak ahi ziakin, a kipâk ma ma mai a, a la ngâk chat chat a, zan sawt le le, a imut suak le le a la ngâk, a la ngâk ham ham. Zia ka vak genna lai tak chu bang a hem i ti ahile, Lalpa aw i ti hi, ken ka pu ka ho gual, ka tu'n a pu a ho gual a, nang leh kei i kiho gual a, malai ah jawlneite kiang ah Pathian a mite chung ah vaihawm ding dan, lengpa leh mipite kikâl ah vaihawm ding dan, thuthung chia thak zel ding dan a la gen gual in aw suak ah kihona vang um lo mai, ahilo mai. Himaleh tuni hun ah Lalpa aw het dan, Lalpa aw lâk dan i thiam uh a poimaw tak zet. Zia thu ah hin gen ding hile hen chu, gen thiam tamtakte'n gen ding hile ngailo um ma in ahi ka ti ahi. Lalpa aw lâk dan thiam i tiu, Lalpa aw het dan ka thiam a poimaw hi. Lalpa aw kilâk dan ka thiam a poimaw hi. Tuni hun a dan a ka gen tâk gual in, sum lawk ka mu zosia Lalpa maljawlna ahi ti ka pom a, genthei haksat ni ka tuak phat leh Lalpa lungnatna tuak ka hi ti ka gel zel ahi. Lalpa aw lâk dan a dik suak lo mai ti hi, a dik suak lo mai ti hi. Pathian in lo dingin ka zut dawn khamsiat chanchin khat ka va gen u. Khawtâng huap a nu leh pate kiang ah gen dingin chu kham thu gen ding ding a chu naupang ma ma chu ka hi. Himaleh zia nitâk hi ka hetmil thei nailo hi tuni tiang ahi. Ka hetmil thei nailo ziakin ka va gen nuam tu, tuni. A kum ka he ta pua. Ei le mithi lengkhawm i ti, lusûn lengkhawm ti vel in i nu i pa'n ei phal nailo ahi. Ka nu leh ka pa hin zia gual ah khaw, lenkhawmna vel ah kalsuan dingin ei la phal hak khop mai u. Ni khat ei phal masak pen pen zan u chu gen puak sot sot mai hitin. Conductor i ti, Kangvai Secondary School mai conductor la la um lai a khan, zu zuak khat la um a. Thanglam kai a ka tupa, tu'hin phai lam in a um ta, ka tupa Manglansâng pi a thi. Ama thina lengkhawm ding ah chun ka nu ka pa kiang ka kidon a, ka chia a. Lenkhawmna in ka tun masang ah chun khawsung mi ma ma, ute dawn sâng a len zong hen, zu a la dawn zek zek a um ta. Amau chu tawh kikop vai a ka chia suk ua hileh, zu dawn dingin a lut ua, kei le ka lut a, zu dawn ding ka hi lam uh ka he pua. Ka kichu pual ua, zu a hun chaw a, ka vak dawn ta a, ei le kikia, lep zo le hi diak talo chu ka ti ka vak dawn. Kam, dawn ta pua. Chung a dawn a, khatvei la dawn nai hen kham kei lo ding lai hi. Ken le ka taksang zui ngal a, ka vak dawn kit a, ni vei thum vei ka dawn ta. Amau chu a ding dok ua, mi pilvang tak a chia kit ta, kei ding thei talo. A lel ma ma kichu kim kha, ka nung lam kai lampi ken le um pua, tâng ken le um. Ka nung lam kai chu ka vak suk ahileh sawn pha talo in ka zu kham man a chun ka kipuk suk theng a. A dap ma ma mai a, vot, a vot ziang ahi. Hilele kei chu ka luak tawh ka bang tate khan ka um ta mai a. Ahileh, ka hung khak lo ah chun, tâk 8 kim ahi ta, changkuang chung ahi ta ka thawna chu. Changkuang chung ka kichu dok. Ahileh, thanglam kai a ka tupa pa pinu thina ah, nungak tangval lenkhawmna thawm chu mic, tulai in speaker i mang ta, mic kitha sek ahi. Hi chule khawchan kâng deu lo ten mic le tha zo nailo ahi. Zia kipat chun mic chun saklam kai hun ngaksak a, keu in chu saklam tak ahi ziakin, zia mic chu nungak tangval lengkhawm lim tak a la sa khawm, lusûn in a la sa khawm te ka he. Kei changkuang chun ka kichu, ka hai phen thim nalai a. Zia lai tak chun ka tu khat ka hun a, ka nu tawh ka pa hin lutna chung in hun ngai intin, zia la ka sa hi. I chapa pa le pang ding ahi. I chapa pa le zia lenkhawmna hun pang ding ahi, ti hi a lutna chung ua holimnau pe dingin ka kicha hi. A ziak chu amau het a zia lenkhawmna mun a chia ding a kidon ka hi ziakin, zia lenkhawmna mun a chia ding kha ei phal ka hi ziakin, zia lenkhawmna aw git a het lak ua khan, i chapa pa aw le pang nei ve maw, tin tin un lungmuang ma ma ding ahiu ti ka ngai. Kei changkuang chung ah zukham hai pen phul kichu na ka sa, ka hung ka tak tak chu a na tun tun ing a, tu'hin le ka gel daw, zia ni kha ka hemil thei nailo ahi chu. Zia ka va gen nopna lai tak chu bang hem i ti le, Lalpa aw hetna ding a um puai. Kuama'n bangma hun gen puai. Himaleh, ka nu leh ka pa kiang ka chiana ding mun, ka kidotna mun tung zo talo, zia mun ah ka um ah, ka nu leh ka pate'n zia thawm ah chu i chapa pang ding ti a ngaituana ding uh ti ka suangtuana, ka bawl ngam tâk lona, zia mun kha ka tha ngai kit tâk lona kha, Lalpa aw, Lalpa'n zia mun ah kipat ei kodawna aw gual in ka la kilâk thei. I la thiam thei diam, i man thiam diam ka he puai. Ziaziakchun Lalpa aw ti khel ka pu ka hona gual ah, ka pu kiang ah dâk 9 leh kim leh sum hung pe ding ka hi, ka tupa'n he pu dâk 10 leh paisa hung pe ding ka hi ti aw i kihet tawm gual ah, Lalpa aw ngâk i hiu leh vang helo ka ti hiu, a la ngâk khial ka ti hiu. Tuni hun in Lalpa aw lâk dan thiam i tiu, i taksam zosiau Lalpa aw gen ding i tiu, i muda zosia Lalpa'n a hawt, Lalpa'n a gawt in gen ding i tiu, la khial ka i tiu. Ziaziak ah chun Lalpa aw vantâng lak ah i hetchuam bik theina ding un bang i poimaw em? Bang i tasam em? A panina dingin pakhat, Pathian min lopina dingin, 1000, hilo, kum 2012, 2012, December tarik 19 zan in ka biakin un le ka la gen kha ta. A dap ma ma mai a. December tarik 19 ahi. Christmas ding kuan ahi tâk ziakin, Christmas a lunglenna châng le kihelo, kum dang gual ah kithangai lo, thangai mawngmawng lo ka um ziang chu, ka lunggel a nuam ma ma mai a, keima lam ah hin tâksapna dingin kikhop ta lem le le, a zawngkhal deu ka ding ka e ti hi ka lungthim in ka gen, ka gen, ka gen a. Zan khat tarik 19 zan, December tarik 19, 2012 ah chun, zan kim lai tak ah hin dâk 12 in ka hung khang lo a. Ka lup kit gual leh ka lum thei ta pua, ka imu thei ta mawngmawng pua, ka hal ma ma mai a. Ziaphat ah chun, kei hi Lalpa'n pauchap ding ah ei doi hi dan ahi, ka ti. Zan vot nuai ah chun ka keng tawh ka but a, hon a lum ka a, pauchap in ka chia. Zia pauchap ah ka chiana chun ngaituana chuam chuam hi ka nei a, ka pauchapna tui thei pua. Lo lai pauchap ka hi mite a ka kikâl lamkai mun ka tai. Zia lai chun pauchap tui theina ding mawngmawng le ka kiko ngei le le hilo, awlcha ka bawl le le hi thei diak lo, chule la kei chu kilo ma zan kim thim nuai a vot nuai a pauchap a chia, Pathian buan a chia, kimu pai liang leh kilawm ta. Kimu pai malak sa tak ah ka lung le kikit vang vang ta. Kipauchap ham hai mu a ti, ka bawl ham ham, ka bawl ham ham, ka pauchap ham ham. Zia gual pauchapna ka nei zing lai chun thepna i ti diam, ka lungkiak theina ding ah thil hi chuam chuamte bang i kai he. Mihing hina chun mit ha a vak et ziang ding, tai hi bawng tawllo pawk tite bang, hung kidel phei ei lam hung zuan hung tai tite bang i lungthim ah hin, i ha suangtua ta mu chi ngai diam, ahilole i dutuina kipat dutui lo ngai nei theina ding ah Setan thilhitheina khat ahi diam tite bang hile vaikhun in ka vak gen sek. Ahinla, zia hak leh Lalpa'n ei pawl lo ding ahi. Ei hun bawkhâk ta puai leh le Lalpa min in a la kidaw mai ta ka, tuilo san san in ka pauchap. Himaleh ka kiang ah tun man zia husa ka hiat chu a hun thim ta. A nuam ma ma mai zia zaw chun, theidan dan ka pauchap a, limna kipâkna'n ka dim a, ka kipâk ma ma mai, ka dutui ma ma mai. Ziaphat ah chun unaute haw, in lam kai zuan to ding ah dapsa khip khep kawm ah dâk khat ti vel ah ka hung to guat ahileh, than pauchap ding ka lungthim in a hung kit ten ten a, Lalpa'n ei hetsak a ka ti chu ahi puai. Lalpa'n ei ko a, maw, aw suak ah ti leng chu i thupi lo puai la. Zia chu ka gen chian chian ahi. Ka lungthim ah chun thanmual ah pauchapna ding hi ka lungthim in a um ma ma mai a, Setan in kochuam tite i la gen veng vung lai tak ua ziakin thanmual ah va pauchap ding ding chule ka huphur gu thim ten a, lungthim ah chun pauchap kitui pan pan a in lam kichian to kit ziang leh, a lawpa kihite hi lau kawm kawm ah thanmual ah va pauchap kua lawk malak sa lak ah ka pauchap tuina masa kha le mansua ding dan khat ka hi di aw tite bang, kei le kei ka kigen suk suk ka chia suk a, gate phung ah pauchap ding ding ka guat lai in, pawsal tak lai la pauchap ding. Thanmual ah kithawi sek ahiu zan kim lai in Setan in kochuamte chu a tin le ka he ta, ka lau ma ma mai a, ahinla than chung khat in ka kichu ka pauchap a, chawm khat tin ah chun ka lungthim ka ngaituanate chu Lalpa'n mun a hun lua ta hi ding ahi. Mithite thagau vâktawl seng seng zing, than chung chiat ah hun kichu dok ah ka pauchapna hun ngai ta gual in ka gen. Unaute haw, zia chu testimony dan ah ka vak puan guat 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 khel ahi puai. A ziak chu Lalpa kona i tite, vantâng ka Lalpa aw i ti a i la pomte haw hi, unaute haw, i hinkhua siamphatna ding ah tuni i haksatna, tuni zan ah ka gentheina, pauchap ah la chiana sukgenthei la umna, Pathian thu gen ah la chiana nawdaw la umna, ahilole genthei liangvai tak ah la kigel lai ah an tui me tui hun pete chanchin, zia haw zosia kha hun gel tuk in, zia hi Lalpa maljawlna hi e, zia gual Lalpa maljawlna dong thei ka hileh lampi phalo leh diklona kipat ah kikoi kâng ding ka hi. Zia mun ah hin chia kit talo ding ah Lalpa'n ei doi hi ti i gel thei ahi. Hi chu Lalpa aw hi mai lo em? Vantâng lak ah, vantâng lak ah Lalpa aw het theina chu hi lo thei em? Ti hi i ngaitua ding ka doi ma ma ziang, poimaw ka sak ma ma ziang khat chu ahi. A tawpna dingin, vantâng lak ah Lalpa aw hethei gingtu i hina ding un, unaute, thubu lian tak gual in, eima nutsia, maw, ahiloleh paithâk bang a hem khat i nei uh a poimaw hi. Tuni hun ah hin ginglo i la hi lai ah, pianthakna mawngmawng neilo ah i du i dan i khaw, i nop dan dan a khawvel chen i khawsak lai tawh, gingtu i hi tâk nung ah, kochuam ah khanglai lawi upa hem, Sunday school hotu hem khat, ahiloleh missionary board ah lawi upa khat i hina, member cha khat i hina le, nidang lai hinkhua tawh hin dan dang lo, paithâk eima nutsia um lo ahi kha ngai le, vantâng lak ah Lalpa aw ka he i ti ahileh zuam ka ding ahi. Zia Lalpa aw ka he i ti, eima danglamna um lo a Lalpa aw he ka hi kitina kha i manthaina ding hun ka ding ahi. I Bible châng simna chun, châng 50na chun, ama chun a puansil chu a sep tha vak a, a kipan a, Jesu kiang lam a hung zuan tai. Mitthumpa Bartimai chun, unaute haw, zia gual dinmun a din zing lai tak ah chun nungzuite'n, thamuang tak in um in, hung in, a hun ko hi, a ti lai u kha, zia mitthumpa chun a puansil chu a pai tha, a ti chu. Ama kotu, ama'n a la ko, a kotupa, a ziak chu mitthum ahi. Nisin a hinna ding ah mamaw nêk a hawlna ah, lam pam ah khutdaw ahina khan sekel 1 ni, tulai 10, 20 a mu chang u. A mang zo bek puri nêkna thingpi dawnna mat ka he pua, nêk thei vaithum chawkna mat ka he pua, ne zo bek. Himaleh zia mitthumpa na neisun chu a puansil kha hi. Himaleh Jesu David chapa, ei lungsiat in ti a la kiko tun tun, a la kiko tun tun a. Maw, a kiang ah mipite chun thip dingin a va mu, himaleh a kiko ngai zaw diak a. A tawp chun Jesu chu a ding a, a kiang ah pui dingin mi a sawl ta. Ziaphat chun thamuang tak in um in, a hun ko hi. A kipâk talua hi ding ahi, a neisun, a pai, a puansil chu a pai tha, Jesu kiang in a chia ta. Ziaphatchun i Lalpa Jesu Khrista a ko zing chun bangtin a la dawn em? Bang hun bawl piak leng na nuam em? Lalpa, mu thei ka nuam hi, a ti. Thupi ma ma zia unaute haw. Ziaziak ah chun tuni hun ah hin, nangma ah um gitlona, keima um gitlona, chapona, kingaisânna, midangte nasakna ding zawng ah nasepna, thilbawlnate haw i paithâk lo ahileh, Lalpa chu ko ko ziang leu hen le, i ko Lalpa khan ei ko ding ahi. Ei hun ko ta mawng leh le zia aw, Lalpa kona aw kha eima'n het lo ding ahi. Zia chun Lalpa aw vantâng lak ah he thei gingtu hi ding ah a poimaw tak zet a. Zia he thei ding ah chun tulai khawvel dinmun ah unau gingtu a damna lai emte hi, Lalpa aw helo ah khawvel mite thupukna chawn chawn leu hen, chawn thakai tiu, pûkse ding hiu. Lalpa lungnatna lut kha ding hiu. Ziaziakchun vantâng lak ah Lalpa aw he thei gingtu ka hi nam, Lalpa aw he thei gingtu hi na vem ti kingaitua leu hen, Lalpa'n a kiang ah i mamaw i doi ei sukpi tin piak ding ei ko ding ahi, ei ko zing ahi. Zia chu gingtute i hin man, i nasep man, i thachol man, i gim man chu hung hi ngei ding ahi, ti hi i vak gen thei sun hi hen lang, saupi tak ka gen ahi. Ngaithâk thei dan dan i vak ngaithâk thei ding ti in, thei leh thei lo in, kam tin chawm khawm in i vak gen a, mihing pau kam ah kigen ahi, mihing ngaituana thinlung ah pat gen ahi, genkhial um kha thei, sakkhial um kha thei ahi ziakin, i genkhial i genbâk khâk um ahileh, Lalpa'n ei ngaidam intin, i genkhâkna a dik a pha um sunte hileh chu, vantâng lak ah Lalpa aw he thei gingtu i hi theina ding un, i hinkhua, i khawvel a thak tak mai in kingaitua thak in, i um dan i doi dan thak tak mai a siam danglam thei te i hi a, Lalpa â ding ah mi thak pa kipâkna chang thei chiatna ding un, Lalpa'n a thu thiangtho i sim leh i gen thei dan dan i gente haw i chan chiat ua dingin mal ei sawm ta.